No niin, joka on lohan säälit, mä kan pelmä bruder, hän siima hoitana usi se aleikat. Hän luo. Hän luin. Papa, mama, hän luin. Oh. Jadi ini bukan asal nama yang kamu datang.
Sehingga saya kemudian dengan demikian saya bisa katakan
keluarkan surat tibakannya mau di mana. Melalui pengalaman Yesus akan kabarnya ini menentukan caranya berrelasi dengan keluarga.